Massakkut una oqalussaaluta nakkaaniarsarisinngilaq. Nakkaaniarsarisuara. Ilaanniuna. Umiatsiarluta. Ilaanniuna. Umiatsiarluta. Soorlu imaattoq. Frederikkut umiatsiartaratta. Soorlu ima tallimanngornermi aallarluta taava ima ulloq ataasiinnanngortoq ataasinngornermi sapaammi tikittaratta. Taava tikileqaangatta qiaqqaattarpugut. Tikikkusunnata. Tassali imaattoq. Ima annoraarsualeriarluta Qaqortorsuarmi. Ivikkanik pissittartaratta. Ungasissumi. Taava taamaallunga pissikkama ungasissumi. Kinaanerpoq suaartarami qaqqaminngaanniit. Pissaqqikkuit utaqqigit. Taava pissaqqillunga. Taamaaseriallarlunga inussuatunginnut. Taava anaanakkut tupinngup isarpunga. Oqarlungalu inussuatunginneqarpoq kinaanerpoq. Taava oqarama. Tassa taamaattoqartarsimavoq. Meeraq ataasitsigut tissimavoq. Taamatut qeqartarsiil. Suliarlunga oqaluttuasunga. Taamaallunga ila. Suliarlunga massakkut. Taamaallunga. Taamaallunga. Immaqa en øjenlunga. En øjen. Den der. Taava. Qanoq saanerpoq. Ilumoortumik. Qaanaami. Tillullunga oqalupput. Ippassaq kuultoorasioratta ilissisunnappit. Uanga aajuna palerma. Taava kuultoorasiorluni. Uagut SBS-isiulliuppoq. Naapippagut Nivea. Illartaama. Taakku. Taakkuunaru. Tukumikkut naapeqattaarpugut aamma. Illortaakkaluunniimmi marlugami. Illortaarisivaanni aamma ulloq.